Uku mattai, qilalukkat mattaqarpasippoq. Kalaalimiinnaat taava mattaat, aatsaannguaq qulakkeerluarniarluni qernertaq mattarinnginnera imaluunniit arferup allap. Takulaarikka. Qulakkeerlualaarniarlugu taanna ammarparput. Taavalu ilai arlaannik soorlu qerisunik, qerisup iluani aningaasanik aamma annissuiniartoqartara. Soorlu ikiaroornartuninngaanneersoq aningaasat annissarniarneqartarami qerisup aqqutigalugu. Qerisup iluani ilioraaseqartarami aamma. Taamaammat qerisunik ammarterilaartoq. Avatitsinninngaanniit imaattoq Nuummut tikittut soorlu assersuutigiinnarlugu maanga Nuummut. Nuna avataaninngaanniit tikeqartut suulluunniit misissorsinnaagatsigit. Ilumullu eqqartumik aamma akitsuuserneqarsimanersut misissugassaraluat. Tassani Allakkaasarfik Nuummiittoq taavalu aamma speditørini taasarpagut tassa ima Blue Water Usisaat, Royal Arctic Line, imaattoq Air Greenlandillu, imaattoq luftfragtia, tassa taakkua misissuiffiginerusarpagut. Pissutigalugu tassanngaanniit, nunap avataaninngaanniit tikittut, tassunga siullerpaalluni tikikkaangata, taava pisussaaffigisarparput aamma ukua nioqqutissat eqqunneqartut, ilumut eqqortumik imaqarnersut, taavalu aamma eqqortumik nalunaarutaanersut, ilumut imassaminnik imaqarnersut. Sulisut assersuisarami taamaattussaasut. Naasoqarnersoq takuuk massakkut. Kisianni aamma takusaqarsinnaanngilanga. Takusaqarsinnaanngilanga massakkut. Qimaannarsinnaasoq. Ajorpusinngilaq. Qeqertarsuarmi uku Danmarkimi nassiussut. Uku qaqormatta ajunngilaq. Qaqormatta ajunngilaq. Ukua Qaqortuminngaanniit Danmarkimut nassiussat. Inngit akuleri aalisakkat nikkut aarleriarmat. Ai, ajunngilaq, ingerlaqqissinnaarpoq. Kalaaliminiinnaap taama mattaat, aatsaannguaq qulakkeerluarniarluni qernertoq mattarinnginnera imaluunniit arferup allap. Takulaarik. Qulakkeerlualaarniarlugu taanna ammarparput. Taavalu ilai arlaannik soorlu qerisunik, qerisut iluanni aningaasanik aamma annissuiniartoqartarami. Soorlu ikiaroornartuninngaanneersoq aningaasat annissarniarneqartarami qerisut aqqutigalugit. Qerisut iluanni ilioraaseqartarami aamma. Taamaappoq qerisunik ammarterilaartoq. Misissorusutara taava qanormaa tigugakku nassaarigakku qimmileqqaarpara bagagea. Qimmisoqutigimmagu misissorluarusullugu allaffimmi iseqatigivara. Qimmisoqutigimmagu taama. Taavalu qanormaa kuffertia tamaat misissorluarlugu. Qimmisoqutiginnikkaangatta taamatut visarit nalinginnaasumik. Danmarkimi sulisarpit? Qanoq ilillutit taava billettipisi? Otte akiseqaravit? Kisianni qimmisoqutigigamikku aamma ikiaroortaa taamaappoq. Taava nammineerluni inuttaa nassuerput ikiaroortarluni. Tassa pujortartarluni hashimik. Taava tassa taanna nassaarfiginnginnakku politiinut qinnguartartinnissaa piumasarivara. Hej. Tolderinngaanniit sianerpoq. Tolderit ilanngaasiusut mittarfimmiittumut. Taava qanormaa timisiorsinnaannginnakku angutaangamik. Taava qimmimik markereramiuk taavalu ikiaroornartunik ilisimaneqarluni. Taavalu misissoraluarakku takusaqarsinnaavoq tassa nassaarfiginnginnakku. Kisianni pissangalluni. Qanoq soqutiginngineris-, ja, qanoq soqutiginnginerissiuna aperilaarniarlunga ingerlatiinnassanerlunga imaluunniit. Ha? Karoline Therkelsen. Taava politiit aappaat qinnguartartissuaq napparsimavoq. Hej. Hvor er du her nu? Ja. Hvor har du været i Island? Ja, hvor lang tid har du? Okay, arbejder du her? Hej. Må jeg lige se din pas? Ja. Hvad skal du lave her endnu? Jeg arbejder herinde. Hvad? Jeg arbejder. Bor du her endnu? Okay. Hvad har du lavet i Island? Jeg har været på Færøerne og så kommet tilbage igen. Nå, okay. På arbejde, eller? Nej, jeg har været på ferie, eller barndom hos min datter. Nå. Jeg kommer fra Færøerne, så jeg er på Færøerne, og så kommer jeg tilbage. Ja. Det er bare, ja. Sumut maanna najugaqarpit? Ulluitsoq. Ulluitsoq. Kalugaarsun. Nå, okay. Okay, ja. Sulerigavit Island? Suliartuuvoq. Nunaatilinni. Ilinniartuuit? Naa, kisianni qaammat pingajuavissuusi. Qaammat pingasut Islandimi? Joo. Okay. Savaatiliuit? Joo. Aap, taxaatileqarpit? Ha? Imigassat tupat peqarpit? Joo. Ja. Sumiippat? Bagageamik peqarpit? Puigorikku? Bagage. Aana, pasi. Bagage qamunga una. Pujortarfiusumiinnikuuvoq arlaat? Ha? Pujortarfiusumiinnikuuvoq. Mikum pujortarfiuvinngitsumik. Kisianni pujortarpoq. Okay. Ikiaroortarpit? Naa. Naamik. Nerisassaqarpami? Naa. Naamik. Aa. Aa. Nammineq poortarpit ila? Aa. Aa. Qimmima soqutigilaarami. Effi ned. Ned. Soqutigilaarami kuffert. Taamaammat takulaaruk. Ila. Aperiakka qanoq annertutigisumik pisinnaanerlugit imigassaq. Nå, pisiniartitsisut tuniniaasuinnaagami. Nå. Taava nammineq misissortussaagakku qanoq amerlatigisut nassarsinnaammata. Nå. Ja. Ja. Utertiinnarpakka uku. Annikip 40. 361. Uden bøde. Iluarnerussaaq. Aa. Ja. Advarsel. Ja. Ila. Arsaaqqinnissutaaginnassapput massakkut. Tulliani eqqaamaannassaaq. Aa. Ila. Akiliisissagaluarutsigu. 300 akiliisissagaluarput. Tulliani angalaqqissagut aajuku qanoq amerlatigisut nassarsinnaanerlugit allaqqapput uani tamaat. Nå. Aatu. Suliarissuaq. Naammassipput atsiormaartoq. Uani utaqqilaannaq ini. Nassuiaateqarpoq akiligassinnaaneq arsaaqqinnissutaaginnassasoq. Suli nassaarsigaasiuk? Imigassaq. Imigassani nassarpallaalaarsimagami taava sipporutaat tiguartaat. Arsaarinnissutigalugu akiligassinnaaneq tullissaani eqqaamaqullu. Peerniarlunga aamma WC misissulaartarpoq. Takulaalerpakka massakkut. Arlaannik qimatsisoqarsimannginnami. Ja. Qimatsisoqarsimannginnami arlaannik misissuisarpunga aamma. Maanga toqqortuisoqartarama aamma. Sianiginngisat. Ajunngilaq.